Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest. Pealinast välja hili ja vaigistan mobiili. Kõik trellid läbi viilin ja istun autosse. On minu hinges feeling. Tere taas! Kes grilli minevik või mäleta, elab grilli tulevikuta. Aasta nagu niuhti mööda saanud ja Grillfest 2019 kogub võimsalt tuure, nii et tulge kõik sööma! Tere hommikust ja tervitused Grillfesti korraldajate poolt! On reede, on esimene Grillfesti päev, meie oleme alles sirge sammuga ja sammume rongkäigus kõiki teid tervitama! Suurlinnas pehkinud käns, hoomus... Vladislav, mis sa möllad sel aastal? Millega sa möllad jälle need mudilastega või? Ikka mitte mudilased, vaid mudila. No. Kogu Eesti räägib mingitest mudilastest, nagu oleks lasta. Ja see, ei, me oleme meres ja siin on mudilad. Mudilad on nad sugukonnana ja mudillased on nad sugukonnana. Muidu nad on mudil. Ainsuses on ta. Ta ei ole mudil, on, ta on mudil. Kuuled aga vaata, sa mind ju tunned, et ma ei lähe ennem ära, kui mingit kalanalja ei tule. Kalanalja? Kalamehe nalja. Kalamehe nalja. Kalamehed on nii tõsised inimesed. See jutt, et kalamehed, eks ole, kalamehed on esiteks, noh, nad on ausad. Nad on, on kõik, eks ole, nad on truud oma naistele, nad on karsked ja need, see neil on üks viga, nad lõiskavad. Kui luiskavad, kui lähevad mingi kella poole nelja paiku, neid võrke panema. Aga kuhu nad tegelikult lähevad, eks ole? Merda päikese kiir, on vahune lainete piir. Õnne toob härra kuu, silitab ranniku tuul, hoomus suur. On õnnis naeratus. Pealilast välja hiilin ja vaigistan mobiili. Ma rõõdatan mobiili. Me Pärnus, kus siis veel kohtume. Aga nüüd tutvustan ma teile 100% biolagunevaid taldrikuid. Kas tegemist on naljaga? Ei, see ei ole nali. See on täiesti 100% biolagunev. Et see materjal oli küll mingi uudis maailmas, aga ma tahaks hoopis rääkida sellest taldrikust. Et mõtlesime välja sellise taldriku. Ta on alt reliefne, ehk siis biopesa järgib. Ja mõnus on teda käes hoida ja lihtsalt mitte ainult mõnus käes hoida, vaid siia käib ka keskele tops. Et kui tavaline probleem ongi väliüritustel see, kus on massidega üle koormatud, lauad ja toolid on inimesi täis ja ei ole kuskil toetada seda taldrikud. Nii et selle taldriku eelis on see, et me saame mõnusalt territooriumil ringi jalutada, ei pea toitu kiiresti ära kukistama, samal ajal saab hoida jooki ja mis veel, et kui on näiteks tarvis tuua ära kaks portsionit, nagu tavaliselt on, et too mulle ka, eks ole kaaslane ütleb, siis on võimalik kaks nii-öelda praetopsi või praetalrikud koos joogitopsidega kohale tuua. Nii et tavalise talrikuga ei ole see võimalik. See on geniaalne idee. Kus sa selle mõtte peale tulid? See sündiski tegelikult Tallinna lauluväljakult täpselt nii-öelda vajaduse põhiselt. Kui ma olin järjekorras ja abikaasa hoidis mul kohta, et too kaks nii-öelda portsionit, siis ma sain kuidagi sellisel tavalisel lamedapõhjalisel nii-öelda talrikutega need kohale ja topsi siis haarasin kusagil hambusse ja millegi mille ka üks jõmpsikas ümber ajas, kui ma topsi korraks maha toetasin. Nii et siis ma mõtlesin, et no see ei saa niimoodi olla, et mingi revolutsioon peab toimuma ka taldrikute vallas. Sellisesse, ütleme siis sellisesse korraliku vaagnasse me saame panna hoopis erinevad tooted, erinevalt, et maitsed ei seguneks ja et saaks nautida erinevaid toite. Juba tahaks süüa. Väikse tasku. Leiame sellise teise vahe grillribile. Paneme siit järjest. Kirstordil on siin üks külm saku õlu. No täna on niimoodi, et kuna nagu iga uue asjaga
me jäime natuke nii-öelda hiljaks, tahtsime tuua selle turule küll sel kevadel, aga jälgige infot www.bestplate.com, seal on peagi see info ülemal, kus seda otsa saab, nii et kuu poole teise pärast on ta Eestis täitsa olemas. Me oleme ju täna grillfestile tunnud, kas need taldrikud jäävad ka tühjaks? Ei, need ei kindlasti tühjaks. Meil on teist partii siin kohal olemas ja täna ongi selline esimene suuremale massile nii-öelda esmaesitlus ja tahamegi just saada tagasi publiku tagasi, et kuidas inimestel see meeldis. Et see ongi meie eesmärk täna siin tutvustada catering inimestele ja kuulata tagasi, et siis nii-öelda otse tarbjalt, mis nad arvavad sellest. Ja kas Pärnu publik on alati selline tore ja võimas? No eks siin praegu on, kuidugi peale Pärnu, ma usun ka igalt poolt mõjalt Eestist rahvast, kui me siia esinema sõitsime, siis Pärnu maad oli paksult autosid täis, nii et me tegelikult natuke rähime isegi graafikust maha tänu sellele, et liiklus oli nii tihe. Räägime natuke toidust ka, et sa ei ole enam üksi, et siin on see kaks, et kas need toidumise eelistused on natuke muutunud ka, et kas meie nüüdse on rohkem tulnud nüüd apukurke, eringas ja Coca-Cola ja? Tegelikult natukene on küll mingisuguseid veidraid uusi maitseid tekinud, ma kohe mõtlen, mida mul on uudselt hakanud banaan maitsema, mida ma muidu üldse tavalist väga ei ole söönud ja jogurtit söön kogu aeg, siis pasteeti ja mingid sellised asjad, mida ma, nagu, no, ma söön neid, aga mitte nüüd niimoodi, et ma näen poodi ja ostan endale pasteeti näiteks. Aga nüüd läheb asi tuliseks. Ma hakkan siin proovima mitte moosi, vaid tõelist pipravikatit. On mul õigus? Just, teravad chillipastad. Aga ma olengi terav ja chilline tüdruk. Nii et kus ma alustan, millisest? Kõige esimene on kõige lahjem, siis mis on meega variant. See on ainuke chillipasta, kus me kasutame ka natuke magusat paprikat. Me üldiselt ei kasuta muidu paprikat ega tomatit. Meie pastades ongi chilli, küüslauk, suhkur, rafineerimata pruun suhkur. Siis on Himalaja sool, õunaäädikas, tavaline äädikas ja ekstra neitsi oliiveli. Ja siis lähevad järjest kangemaks. Järgmine oli siis jopikaga. Nüüd see on siis habaneeroga, mis on siis kangem chillisort. Järgmine viimane, mis siin selle stendi peal on juba habanero pasta mustsustraga. Seal tavalist chillit üldse ei ole, ongi ainult habanero ja mustsustar. Ja kollane on veel kõige kangem. See on nüüd ilma kiiva ainuke, mis on ilma küüslaugute. Natukene sellest aga. Ma annan otsad kohe. Midagi juua andme. Anna mulle juua. Sellega läheb aega. Appi, anna vette. Mine, metsa. No, terava armastajatele on meie kaup suunatud, et kes armastab teravat toitu. Otsige see tüdruk ülesse. Uskumatu, mulle tundub, et ka linnapea on inimene, et on saanud siin lipsukaelast ära ja isiklikult tulnud siia grillima. Ja lipsu asemel on nüüd vägev põll ja tõesti me oleme siin võistlemas. Tegelikult minu jaoks on see teine kord juba, et 2017 üritasime ka ja see olime esimese 20 seast, nii et loodame, et see aasta läheb paremini. Kuidas sulle tundub, et teine päev on käimas, et kas on korda läinud üritus? Ma arvan, et kindlasti on korda läinud, et iga aasta on minu mõelest järjest parem. Ilmaga on ka vedanud, nii nagu eelmine aasta oli, ka see aasta oli super ilm ja päike paistab. Kuigi jah, vahepeal on liiga palav ja vahepeal tuleb ka äikest, aga see ongi selline veidi jahutav ja näha neid inimesi, kes siin nii linnakodanike kui külalisi, et väga palju on mul oma tuttavadki siin Võrumaalt ja Tartumaalt.
kes on Tallinnas siia tulnud ja naudivad seda melu ja seda toitu kiidavad igatahes, et kindlasti tahavad tagasi tulla ja mul on hea meel neile öelda, et 20. kord on jälle Pärnus, et tulge järgmine aasta jälle. Ma vaatan, et sina lööd siin lihtsusega, et kootletid on panni peal. Jah, need on, kui enamus üritab lihaga lüüa, siis meie üritame kalaga lüüa, et see on Pärnu lahest püütud siis koha ja ahven ja veidi sütsu pekki sisse ja tilli ja pimparte soola ja väga hästi ja meil hetkel on neljas laar juba minemas, nii et, et rahvasias väga populaarne hetkel. No nii, tuntud inimesega näha. Tere, Mairald! Tere! Tere. Kuidas sina oled seotud Grillfestiga? Mina esindan siin peasponsorit Komodo Joe'd. Ja siis seletame inimestele, miks on hea grill, mida sellega teha saab ja see on kõik. Tegelikult see on nii kurb, sa vist oled tantsukingad nurka visanud? Ei, jah, tantsukingadesse ma väga tihti enam ei lähe, väga arva, aga siiski, jah. Kas sul samba on meeles? Kõik tantsud on väga hästi meeles. Ma arvan, et tasemelt ei ole midagi kaotanud. Aga siis teeme ju samba. Siin korraldasime sellise show, mida Grillfest ennem näinud ei ole, et tõime siia maailmakuulsused kohale, et Erik Kepart Ameerikast, kes on siis Komodo Joe showkokk ja mitme restaurani omanik ja nii edasi, et on üle maailma on väga tuntud inimene, nüüd esimest korda on ta Eestis. Tegime rahva show, mis läks väga peale, et me siin sellist kogunemist pole ammu nähtud. Ja mis siin ikka? Siin toimetame edasi. Chef Erik teeb oma võlutrikke siin praegu, mis seal on. Seal on kamkarbid ja lõhe. No ennem rääkisin Mairaldiga. Mairald ütles, et ta on mitmeid grille juba maha müünud, et minev kaupa. No Komodo Joe kui selline, see kolmanda generatsiooni grill, mis sul selja taga seisab, see on vaieldamatult maailmas tehnoloogiliselt ja tehniliselt kõige arenenum. Et mitte ükski teine grilli, noh, keraamiline grill ei oma selliseid omadusi, mis sellel on olemas. Et temal on selline kolmandale generatsioonile pandi sisse selline sisu spetsiaalne, mis paneb need suitsu ja kuuma lained liikuma hüperpooliliselt. See tähendab seda, et see õhk ja suits käib ringi ja puudutab seda küpsetatavad objekti mitu korda. Varem vanadele mudelite, ta läheb otse, käib liha küljest ära ja läheb otse korstast välja, aga nüüd teeb mitu ringi veel. See muudab selle küpsetusprotsessi palju ühtlasemaks ja efektiivsemaks, nii et põhimõtteliselt saab ka kiiremini toit valmis. Ja noh, nagu meil Komodo Joe filosoofi ütleb ka, et meie grillidega saab absoluutselt kõik, iga inimene saab olla tipkokk, mitte vastupidi, et on tipkokk suudab meie ütleme grillidega midagi teha, et grill tegelikult, meie grill teeb sinu eest 98% tööd ära. Nüüd ainult väiksed põhitööd peavad selged olema ja ülejäänud teeb grillise. Erik, mul on üks suur mure, et sina oled nüüd tulnud Ameerikas siia, et kas eestlased ei oska grillida? Estonians are just absolutely wonderful in every single way possible. This has been one of the best trips in my life. The hospitality here, the finesse of the culture and the food has been incredible. I love food history and it is chock full here in Estonia. Kui palju sa paned toidu sisse armastust? Well, that's a secret ingredient. You know, you can't have enough love. And I believe that's why a lot of chefs get into it, because we love giving food to people and serving others. Ufosid on täis, nende särin pole paha, see teeb ainult kõhu täis. Ufodega meie nii on jõudud grilli usk, nüüd kalendri aasta alguse saab ikka barbecuest. On sel usulahul liha, kirves tähtsaim amulet ja ka Balti ketist olulisem lokas lihalet. Mingit rikkust me ei vaja, meie ahjus on punane kuld. Anna ainult kuld. Mäki nii kuulsete poiste kõrval siin olnud. Imeline. Mis ma ikka oskan öelda? Muidugi. Lihavalt. Mis muidu teie suvemenüüs kuulub? No minul kindlasti grilliha. Sinule chill? Jaa, chill ja grill, jah. Mõlemad.
Sõbärast saad vastata. No te olete nüüd nii popid kutid, et tegite taukarile ära, et kas kuidagi olete nüüd selle võrra muutunud ka, et ülbemaks ja edevamaks? Ja ma seda päris nii sõnastaks, et me kellegi ära tegime, aga saate me tõesti võitsime ja tore ju. Karikas on olemas. Mina ütleks, rahvas on rääkinud. See on tore, mis isenesest platsi peal toimub, et grillitakse nii liha kui kala kui köögivilju, et ka meie grillijad ikkagi käivad ajaga kaasas ja nii mitmeski kohas oli näha, et ka vegetoitujate peale on mõeldud, aga pigem ja täna siin silma see, et väga palju rikkalikum ja ka võibolla, et põnevam iseenesest on kogu see joogivalik, mida ta toidule lisaks pakutakse ja ma ei pea silmas siin ainult alkoholseid jooke või õlut või siidrit või veini, vaid ka kõik võimalike mitte alkoholseid kokteile, jää, teesi, mida iganes, et see mass kõik võimaliku sööki ja jooki ja muljetavaldav. Ma tean, et sa oled maailma kõige suurem võileiva fänn. Kusagilt lugesin, et aga kuidas sul on lood grilli ja chilliga? Grill ja chill mulle kindlasti meeldivad ja ma ei saa kindlasti kinnitada seda fakti, et ma olen maailma kõige suurem võileiva fänn, et mulle väga maitsevad võileivad, see on küll tõsi. Aga grill ja suvi, need käivad kindlasti käsi käes ja grillimise suhtume väga soojalt. Ja grillimine ei tähenda ainult liha süttel, vaid grillimisel on väga palju erinevaid tahke ja suvel pigem proovin ise ka, et enamus oma kodused toite teha ikkagi grillil. Et inimesi tuleb ikka interveerida. Kuidas te siia grillfestile sattusite? Pealine inimesed? Tulime auto kõike. Kuule, grillfest, millega see ikka vormi teed, kui mitte lihagana. Ja siin on seda liha nagu lademetes, nii et sellepärast siin olemana. Sa tahad öelda, et sa sööd liha suurtest kogustes ja sa oled nii peenike. Peenike? No ma olen siin parasiga kosunud ka juba, aga kuule, ainult lihana. Liha. Kapsad jäägu nendele taimetoitlastele ja kõigele, kes vormi ei teena. Aga palav on küll, vilutas oli 32 millegagi. Kuidas sellise kuumaga ellu jääda? Okei, oleme nüüd ausalt, meie saladuseks on parim kodu õllena. Nüüd sul on ikka nõudlik, naine tab mee õllet. No mis sa teed, tuleb leida talle see. Vaadake, kui vähe on õnneks vaja. Tere! Nulli ring. Lähme teeme veel õdelat. Jaanus, mida sa teed? Jaa, ma teen sellist asja, et ma hakkan praegu grillima grilljuustu. Grilljuustu? Kas sa teed nalja? Jaa. Ma peaaegu teen nalja. Me oleme väga kaua üritanud töödata välja juustu, mida saab grillida.
grilljuustuga, nagu iga toiduga grillimise käigus on palju reegleid. Et nüüd ma kasutan kohe võimalust, et ma siis räägin ja Siim on meil muidu IT-spetsialistad, on ka teisi häid omadusi. Tema kätte usaldab noa. Usaldame noa, ta näppu ei lõika. Grillimine on nagu grillimine ikka, et päris sarnane steigi grillimisega. Sa saad ka sellised mõnusad paksud viilud, paned grilli peale. Grilljuustuku kvaliteeti hinnatakse selle järgi, et kui sa teda sööd, siis ta veel seest nii-öelda ka krõmpsub, et ta nüüd juustu kriuks on seal juures. Kõlab seksikalt. Ja kõlab väga seksikalt ja Ebim toodab siin ligi 10 000 tonni juustu aastas. Me teeme siin tavaliselt juba tarbijale tuntud Eesti juustu, Kauda juustu, Edam juustu, aga tõesti öelda, et meie toote arendajatel oli ka väga suur välja kutse üks hea grilljuust valmis saada. Ja see ei võta kaua aega ja meie niisugused partnerid ja inimesed siin samas grillvestil, Ebim on algusaegades grillvesti toetaja. Me oleme kultuuriprogrammi sponsor, kõik pealaval toimuv on Ebima poolt toetatud. Ja inimesed on küsinud siin samas meie püsikliendid, et suve aeg, et tahaks juustu grillida, et miks seal pole grilljuustu. Nii et nüüd me tõesti selle võla oma nii-öelda fändarbijates oleme likvideerinud. Nüüd meil on olemas siis grilljuust ja me oleme tõesti tulemusega väga rahul. Kuidas on lõigata? Kuidas tundub? Oi, pole mingit probleemi ja veel eriti selliste relvadega. Jaa. Ütleme nii, et kui ma tööd ei peaks tegema, siis ma jääks siia telki. Aga sa oled siia tere tulnud, kui töö on tehtud. Aitäh! Ma tahan üllatust. Oligi või? Ei ole või? No ei ole. Ei, ma siit nägin. Aitäh sulle. Juustusõbrale sulatatud juustkanaga. Vau! Hea toidufestival Grillfest. Veekeskus võlub sind loodusest inspireeritud atmosfääriga. Hellita oma hinge ja meeli unikaalses viikingite oaasis. Saa osa imepärasest naudingust vee- ja saunaparadiisis Pärnus, Viikingsaagas. Millist? Seda tüdrukute pildiga. Okei. Võtame kaks. Võtame. Aeg läheb edasi, aga lemmikud jäävad. Vanilla Ninja. Jätkuvalt Eesti lemmikjäätis. Kirsti Timmer ja Jesper Parve räägivad avameelselt suhetest raadiosaates Suhtes. Laupäeviti kell 10. Kas sul on koduse veega probleeme? Aquafori veefiltrid eemaldavad veest ebatervislikud saasteained, muutes sinu koduse vee jälle joodavaks. Leia omale sobiv veefilter meie e-poest shop.aquafor.ee. Here comes the sun again. It must have been the only way to get.
Punastest linnastest kerge, värske maitsega Ale Kokk Premium Ruby Red. Tähelepanu, tegemist on alkoholiga. Alkohol võib kahjustada teie tervist. Meie kõige armastatumad jäätised, eriti rammus koorejäätised. Tehtud puhtast koorest ja sooja südamega. Premia. Turvalisus pole privileeg. USS Security. Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest.
tundub, et see ei ole üldse grillfestival, vaid on paavaraudsepa seiklused. Kindlasti mina ei ole nüüd nagu peaesine ja ma olen piisavalt inetu, ainult kõige ilusam asi on mul kiki lips on ju, et võrreldes neid ilusaid poisse, noh, ma olen täiesti näotu, et ära mind üldse kaamerasse panegi. Ja aga miks te siin niimoodi rivis seisad? Mina tahan praegusel juhul saada ilusat head jäätist väikest ommi ja ma lähen võtan, sest väljas on 30 kraadi sooja ja no kuule, üks kosutav jäätis loomulikult on ainult tere tulnud. Ma kasutan võimalust ja annan oma lemmikule ise üle. Ja annan. Kuidas maitsub? Super, jah. Ma olin ka nii kurnatud sellest showst, et mul oligi just sellest asja vaja täpselt. Ma arvan, et ta maitsub sellepärast, et mina selle sulle antsin. Ma arvan, see ka. See mängib ka rolli päris palju. Väga hea. Mul on see kolmas juba. Täielik fänn. Jaa, absoluutselt. Sööge väikest ommi! Nüüd lähme anname posunasse. Tervist, poisid! Mis see suvine lugu nüüd oleks, kui ma paluks kohe mängida? Mis noodid tulevad? Esimesena. Jah. Väga lihtsalt, kas tunned maad? No, teeme ära. Mis siina müürist käib Läänemere kaldale? No, aga laske, pange laivi. Hakkame number ühest. Jah, tõmmake pasunasse. Eel takkuda. 1, 2, 3. Sinu juurde, et mida head paremat siin pakutakse? Ta ütles, et ei saa sel aastal ka üle ka ümber millegist mudilasest. Ei, see on ümar mudil. Meil on tegelikult 5 mudilat Eestis, aga ümar mudil on üks, kes on võõrliik. Ja kuna kõik nagu vihkavad seda ümar mudilat, siis ainus võimalus, kuidas meie saame anda ümar mudila vähenemisse, on see, et me sööme ta lihtsalt ära, me sööme välja. Nii kui enamik tegelasi, keda ei sallita, süüakse välja, nii on ka ümar mudilaga lugu. No kõni, palju sa kõnnid ikka jõuan sinu juurde tagasi? Ikka, see ongi maakera keskkoht, on siin, kus süüa saab ja kus kala pakutakse. Ahoi, ahoi, no siin on oht, et ma söön ennast lihtsalt. Lõhki! Jah. Aga siin käib pauku ja mürtsu mujalgi, nii et ega see ei ole kellegile kuuldega näha ja siin pole ka midagi imelikku. Lõhki söövad siin paljud ennast täna. Aga... Oled sa kokku lugenud, mitu korda ma siin käinud olen? Minu arust pole sa siit äragi läinud, et minu arust sa käid kogu aeg ümber selle telgi. Aga noh, on ka põhjust. Mis sa pakkuda? Ümar mudila kotletid, üli maitsvad. Proovi. Ma hakkan seda mudilat veel armastama. Kahju, ma lootsin, et mind. Kas postkontor on avatud? Ma sooviksin tädile Harkovisse kirja saata. Just nimelt, tere, tere! Enam kirju ei saadeta, nüüd saadame hoopis ümbrikuses köögi kätte rätiku. Vau, kus sa selle idee peale tulid? See on tegelikult üks vana hea idee, mis on nüüd elustatud. Et meil Pärnus kunagi oli ju Lina Kombinaat, kes tegi selliseid kunstniku joonistega köögi kätte rätte. Ja kuna minul on see lapsepõlvest meeles, tegin järgi. Ainult, et täna on nüüd meie kuulus Anna Litviinova, tegi meile joonised ja väga hästi läheb. Ma loodan, et see läheb väga hästi. Tead, mul tuli ka lapsepõlv meelde kohe, et kana nahk on ihule. Olen leidnud siit grillfestilt ühe maailma meistri ja laintantsusse, selleks Kaie Seger, tere! Tere, tere, tere!
Noh, suur tänu sulle selle elamuse eest. Ausalt öeldes pean tunnistama, et mulle väga lainitants meeldib. Mulle meeldib kantri, ma olen seda harrastanud. Aga 10 aastat on vahele jäänud. Minu õpetajaks on Palamuselt. Kas sa võid nime? Sirje Kriis. Jaa. Muidugi, kes ei teaks. Ma tegelikult arvan, ma tean neid enamus neid Eesti eripaigus, kes alustasid kunagi ja hästi kaua vedasid asja nimepidi vast kõiki. Sul on lood liha ja grilli ja chilliga. Ma söön kõike. Ma olen hirmus kurmaan, et ma pean pigem nagu tagasi hoidma, et ikka tantsupüksid jalga mahuks ja ma söön hea meelega grilli, ma söön liha. Ma muidugi sööks parim meelega kala ja kana eelistaks, aga ma ei ütle lihale ka ei, mitte kunagi. Igal aastal toimub Grillfestil pidulik auhinnagaala Eesti Grilligaala. Selveri Eesti Grilliliidu koostöös toimuval auhinnatseremoonial pärjatakse Selverites eelmise aasta kokkuvõttes läbimüügilt edukaimad tooted ja Eesti Grilliliidu kohtunike maitsehinnangul selle grillihooaja maitsvaimad grilltooted. Ja hooaja grillitooteid hindavad Eesti Grilliliidu kohtunikud igal aastal maikuus Tallinnas Eesti toidumessil sööma toimuval suurel pimehindamisel. Grillfestil toimuval auhinnagaalal saavad tunnustatud ka aasta grillitoode, grilliedendaja ja aktiivseim grillikohtunik ning Eesti grillikultuuri edendaja. Eesti Grilligaala auhinnasaajaid saab vaadata lehel grilligaala.ee. Hea toidu festival Grillfest. Muutke oma sündmused meelde jäävaks. Rendi meilt professionaalsed seadmed või telli teenus koos teostusega. Festivalid, suvepäevad, aktused, kõik heli, valgus ja lavatehnilised lahendused. Pro Event Serviceilt. Teie sündmused, meie lahendused. Ma ei ole mees, kes läheb ehku peale välja. Grillpeo korraldamine on teadus, kus juhusel ei ole mingit kohta. Kodujuust on asendamatu koostis osa täiuslikus grillmenüüs. Aga mitte suvaline kodujuust. Ja teha häid salateid ja vasmeid peab olema kodujuust parajalt koorene. Mitte liiga, aga parajalt. Ja loomulikult on oluline, et iga tera on käsitsi valmistatud. See annab grillpeole täiusliku lifi. Ära jäta midagi juhuse oleks. Tere kodujuustades ei ole midagi juhuslikku. Tere!
This is the taste of America. Signing on. Time has come to light up your fire of liberty and make your Võõrkoht great again. Just go and grill on the flames of freedom those American tammesuitsuses marinadi šašlõkke, American grillwurst, Route 66 steak and ribeye steak. Grill big and eat your kõhtäis America moodi. This is the taste of America from Rakvere. Signing off. Kamado Joe esitleb, Selver toetab. Hea toidu festival Grillfest. Tere Jõudu, kuidas supp maitseb? Väga hea supp on. Väga maitsev supp. Mis siin sees on? Siin paistab olevat tahvenekala, kartulat, siibulat, koort. Vaatame, kas lusikas jääb kinni. Värmuskas seisab püsti, väga hea supp on. Mida teine ära arvab? Mina sõin mudilat. Mina ka sõin ja teate, ma sain tänase päeva kõige parema maitse elamuse. Mul ka siia maalik. Väga fantastiline. Mingid rikkust me ei vaja, meie ahjus on punane kuld. Anna ainult tuld. See on ainus uskus liha, himu pole mingi pat. Meie pühamus võib laulda teha valju muusikat. Valverännak toimub suvel grillifestivalile. Seal on usu hullud koos tulnud söögipalvele. Grilliliha või ka kala, keegi sind ei nahuta. Eesti mees ja Eesti siga, kes neid jõuaks lahuta. Mingit rikkust me ei vaja meie. Ma vaatan, et siin grillfestil on mulle konkurent tekkinud. Kus sa sellise samasuguse mikri said? Et tegelikult need on nagu pokaalid, lööme kokku. Lööme kokku. Palju õnne. Kuidas see vana? Ma sain selle e-piima laval. Minu nii eest ei läinud, mina pidin ikka kerjama natuke. Et kuidas see vana sõna oli, et ei saame läbi Lätite, ei saame läbi vihmata, aga see meid ei heiduta. See kõda nagu aast, ei, ei. Ja tahti teile öelda, et... See vesi, mida te igapäevaselt tarvite, väga paljud tassivad seda tünnuritega koju. Palun vaadake, seal on 300 liitrit vett. Okay. 300 liitrit vett ja mina näitan teile praegu filtrit. Ja see sama väike vidina saanab teile samamoodi 300 liitrit puhast vett. Ja ma küsin, mille põrgu päralt ma peaksin tahtma tassida seda plastis vett koju, kui ma saaksin palju kergemini. Juba esimesest grillfestist alates on festivali oluliseks osaks üleriigilised grillivõistlused. Sel aastal grilliti esimeses võistlusvoorus traditsiooniliselt Rakvere searibi. Kolmandas ehk kaupmehe fantaasiavoorus grillib iga võistkond, mida ise soovib. Ja esitleb seda kohtunikele nii, kuidas oskab. Eesti meistrivõistlustel grillimises pälvis esikoha võistkond IVKHK Barbecue Team. Mida Viruma tegi puhta töö, millega te siis need kohtunikud ära võlusite? Osavusega. Mida head paremat pakkusite? No kõik oli väga hea, tegelikult oli kõik väga hea. Ja aga mingi hit toode pidi olema. No ribi. Ribi? Milleks sa tegid seda? Hea fantaasia. Palju te sinna armastust panite? Kõik, mis on. Midagi naise jaoks enam ei alles ei jäänud. Võtsin naisi pealt kära kõik. Palju õnne teile. Aitäh. Grillifesti kõige suurem ostleja on leitud. Tere Erki, mida sa siis oled kokku ostnud?
tere , tere , täna üksed huvitavad asjad on näiteks see singikuningate singid ostsin juba , et eestimaine liha ja eestimaine küüslaus on küüslaugurull , siis neid oli veel siit , ma ei hakka kõike välja võtma , aga niisugused huvitavad asjad , mis ma siin leidsin , on juustud , mis on Viinamäärti talu juustud . Need on lambajuustud Itaalia pärast ja kõige huvitavam asi , mulle endale meeldib see Itaalia pärane praejuust , tema see ideaalne maitse tuleb siis välja just , kui ta on praetud . ja tegemist on siis käsitööjuustuga ? põhimõtteliselt küll , see on eestimaine lambafarm , kes ise lüpsavad lambaid , nii nagu ma nende käest aru sain , rääkisin . Läheme nüüd natuke magusamaks . Need on , see on ühe Läti firma niisugused kreemid , mis on tehtud nagu piimast , nagu põhimõtteliselt kondentspiima baasil ja šokolaadiga . Need , noh , nad ise ütlesid , et järgmine aasta on kõigis Eesti poodides need müügil . näevad küll head välja . Jah , ja see on sama firma Magnum Klassika ehk keedetud kondentspiim . Päris hea hinnaga need on . mis need on , maitseained või ? ei ole , see on Avogeli niisugune kohv , mis on põhimõtteliselt puuviljakohv , sisaldab , siis ta on tehtud röstitud sigur ja tammetõrust sisaldab ka . see on küll midagi uut . jah , ja täitsa kohvi maitsega , ma olen proovinud seda . sellepärast ma ostsin , siit saab hea hinnaga . ja siis sellised äädikad on , Saaremaa käsitöö äädikad on , siin on aroonia siidri äädikas ja õuna siidri äädikas . Need on , nendega saab liha ka marineerida , soovitan , ja salatikastmetesse ja see on Pääsküla pruulikoja meelemürk . Pääsküla pruulikoja kali , see ei ole õlu , see on kali . no arvata võib , et on ikkagi kraadidega . no eks see paar kraadi on ja Metka mokale . ka on Pajusalu talu mesi nii eelmise aasta korje kui ka selle aasta värske mesi on ja mis on väga vähe müüakse , on see kärjemesi . et minule lapsena hästi meeldis see , et alati , kui ma ema-isaga kuskil käisime laadel , siis ma nuiasin , et ostaks seda , sest vanasti nätsu ei olnud ju , see oli väga nätsu moodi . et sai nätsutada seda . ja seda jagub sul siis pikaks ajaks ? no seda ma loodan , mett vähemalt küll , et jätkub järgmise laadani ja seda asja äädikat ma tahan ka proovida , et liha marineerida just , et nende naturaalsete äädikatega liha marineerida , see võib päris huvitava maitse anda . arvata võib , ega ma sind rohkem kinni ei peagi , saad taas ostlema minna . olgu , aitäh . hea toidufestival Grillfest . mida ? mida ? kavatsed jaanilaupäeval kodus istuda ? selge , ei ole eestlane . aastal 2020 tähistab ilmakuulus toidufestival Grillfest suurt juubelit ehk 20. toimumiskorda . alguse sai Grillifestival aga 1999. aastal Haapsalus Paralepa rannas , mil Tiit Reve ja Auris Rätsep otsustasid sõpradega teha lihtsa ja toreda grillipeo , kuhu saabus kõigile ootamatult 25,000 grillisõpra kõikjalt Eestist . tol kaugel ajal oli Grillfesti pileti hinnaks 25 krooni , mille eest lisaks sissepääsule sai ka festivali maskott Sammy näopildi ja toidulauludega helikasseti . festivali lipulauseks oli seamoodi süüa ja härjalt pidu . süüdati maailma suurim jaanituli ja pidutseti korralikult mitu päeva . võib laulda , teha palju muusikat , palverännad toimub suvel grillis . moodsa aja Grillfestil nauditakse kultuurselt peenemaid grilliroogasid , aga pidu on endiselt härg ehk vägev ja sissepääsu eest ei pea juba aastast 2007 sentigi maksma . 20 aastaga on Grillfestist saanud tõmbenumber ka välismaalastele ja nii külastab igal aastal Pärnu Vallikääru aasal peetavat toidupidu kümneid tuhandeid grillisõpru lähedalt ja kaugelt . kohtumiseni juubeli Grillfestil 12. ja 13. juunil 2020 Pärnus . hea toidufestival Grillfest . ja märkamatult olengi siia vette jõudnud . tere , Taavi . tere .
mis sinu ameti nimi siis nüüd on? Sa ei ole ju lihtsalt paadimees. Ma olen Kalastuse paadipoja asutaja ja me oleme siin Grillfestil siis teostame lõbusõitu rahvale. Ainult Grillfestil või võtad kõik paadikaenla ja läheb näiteks Saadjärvele ka? Miks mitte? Miks mitte? Loomulikult. Me oleme päris paljudel suverüütustel kohal olnud ja samuti ka Tuulekalab festivalile. Siin tuleb veel neid üritusi, kus me oma paatidega väljas oleme selle suvel. Kuidas selle tundub, et kas huvi on suur? Paadi lõbusõidu vastu on küll huvi suur olnud, jah. Et siin reedene päev oli selline rahulikum, aga nüüd täna on küll olnud hommikus saati, on kõik kolm paati väljas ja inimesed naudivad mõnusat ilma. Ja loomulikult seda vee peal. Kas sul on aega jäänud ka seda head grilli maitsta? Ühe selle sea koodi võtsin küll. Kas maitses? Väga maitsev, väga maitsev. Kas on saanud minu arust üks tõeline naistemees, lisaks oma naisele veel siit neli reas? Kuule ühel tõsiselt võetaval mehel peabki olema viis naist, nii kui sa näed. Ja täna Pärnus oli siin siis nii kõva 32 kraadi oli, kui ma siia tulin hommiku või lõuna ajal. Siis noh, kuule, türukud saavadki pruuniks. Selline ongi kõik Pärnu türukute vorm ja tavaline. Ma ei ole väga suur grillija tegelikult tunnistada, aga mulle väga maitseb grilli süüa. Et ma olen väga uhke enda üle, et ma tellisin omale suitsu ahju. Et ma plaanin hakata suvel kõvasti suitsu ahjus tegema kala ja midagi, võibolla veel midagi toredat. Mis sul on kõige suurem laba ops olnud? No kas või näiteks kaks päeva tagasi ma läksin Amigos, läksin lavale ja kontsert hakkas niimoodi, et ma läksin lavale ja siis mikrofon ei olnud. Ja siis rahvas laulis kolm minutit järjest, mina saatsin klaveril. Eestimaa suvi mulle tundub, et läheb iga aastaga aina soojemaks. Kas võib nüüd väita, et sellest saab meie suvi? Absoluutselt, muidugi. Me tulime just täna Narvas, hommiku tegelikult Kuressaarest ja siis me olime Narvas, päeval esinesime ja seal oli... No nii palav, et 31 kraadi ja noh, väga-väga palav, et niimoodi ikka mingit tunni ajast kontserti teha on päris sikku huvitav. Selline tore saade saigi. Elu ongi Grillfest ja mina sõidan järgmise aasta Grillfestile. Kohtumiseni! Suur tänu! Aitüma! Sous la vitre.
tähendas see. Kes alat korraks koos minuga nüüd?